ndabaramukije mwese nanabakaze mu makuru yacu ya misi yose tuba twabatunganirije. Ndabipfurije kugira impera z'umwaka mwiza, umwaka tugira twinjiremwo umwaka w'ibihumbi 2021. N'umwaka twiteze ko hazobamwo ivyiza, ariko hakaba hari n'amakuru tugira turabire hamwe mu bitegekanijwe, ndetse tunarabe inkuru ziriko ziravugwa cane ngaha mu gihugu cacu, inkuru za politike, inkuru zirabana n'umutekano, ndetse n'ayandi makuru yose atandukanye aba ariko aravugwa irya nino. Ndabipfurije rero gukomeza kugira ibihe vyiza aho muri irya nino, abari ngaha mu Burundi, abari mu bihugu vy'ababanyi, irya nino ku mugabane wa Afrika, abari mu migabane y'amakungu ya kure, mwese ndakengurutse cane nanabakaze muri ano makuru. Murazi ko tubakorera amatohoza ku biba biriko biravugwa irya nino, hari ivyemezwa n'abategetsi, ivyo batera utwatsi, ivyo bashira ahabona, ivyo banyegeza. Ayo makuru yose turayatohoza kugira tumenye ibiba biriko bigenda bivugwa. Uno mwaka tugira dusozere wa 2020 ni umwaka utabaye mwiza cane cane ku gihugu cacu c'u Burundi. Ku ruhande rumwe twarabuze kandi hari n'ibitaragenze neza, abantu baratoye ibiziga, ariko bikaba vyaratanguye kumera nabi cane, aho mu gihugu cacu c'u Burundi tubuze uwahora ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. N'urupfu rwabaye giturumbuka, ndetse urwo rupfu bisa nkaho rubabaje abatari bakeyi, gusa hakaba hari n'abandi bagwishimiye cyane ku mvu zitandukanye. Turaza kuvyumviriza muri ano makuru. Sivyo gusa, kuko inyuma y'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza rwarakurikiwe n'ibindi bintu bikomeye cane, ndetse navyo turibuze kumenya imvu zavyo nico bakivyenyegeje inyuma. Mu misi mike yiheze twarabuze nabwo wahora twara Burundi Petero Buyoya. Urupfu nago rwateje kutumvikana ndetse n'impari zikomeye, agacerere ka leta y'u Burundi irongowe na Ndayishimiye n'ibindi bitandukanye. Amakuru adushikira nuko uno mwaka turiko turasozera ugiye usize ibintu bitandukanye vyabaye mu gihugu, ndetse bishobora kuzatera ikibazo gikomeye cane mu mwaka tugira twinjiremwo w'ibihumbi 2020. Twaragiye tubabwira inyuma y'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza vyarakomereye cane ku rwego rutagira akagero. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito, igihe hari harindiriwe ko umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito azofashwa cane, yoba ivyo kumenya ukungene igihugu cifashe, gushiraho abazofatanya nawe mu gutwara igihugu, vyose yararindiriye ko umuhisi Petero Nkurunziza azobimufashamwo. Ndetse bamwe bakavuga ko iyo Petero Nkurunziza uno mwaka w'ibihumbi 2020 utamudutwara, yari kuzaba ari we atwaye igihugu, ariko mu bikaboneka yuko ngo ari Ndayishimiye atwaye, nyamara atwariwe na Petero Nkurunziza. Harabonye ko urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza rero ngo rwoba rwarabaye igisubizo kuri bamwe, na cane abavuze yuko ngo Ndayishimiye Varisito yabonye akaryo ko kurongora igihugu. Ariko ivyo vyateje ikibazo gikomeye cane, aho vyatanguye mu gihe Perezida Ndayishimiye agena abazofatikanya nawe muri leta yiwe, abashikiranganji, ndetse ivyo bikaba gushikana n'ubu ari ikibazo kitaratorerwa inyishu. Bikaboneka yuko muri uno mwaka w'ibihumbi 2021 tugira twinjiremwo,
ivyoba vyaranyegejwe ndetse n'ibintu biriko biratutumba muri leta vyoba bigiye kuja ahabona. Ivyo vyose kumwe n'ibindi nakubwiye turaza kubigarukako muri ano makuru. Sangwa kaze mu mwanya wacu twumviriza, ariko ndakwibutse ko nimba utarafyonda sabone canke se subscribe wamanuka muri no musi y'ino video karaba handitse ijambo sabone. Nimba ukoresha igifaransa ugafyondako, kuri wewe ukoresha icongereza uraraba handitse subscribe maze ufyondeko, igihe cyose dushizeko inkuru uraje uba mu bambere inkuru ishikira. Ndaguhaye ikaze mu makuru tugiye kugaruka kubiriko biravugwa muri politike ndetse n'ivyo tworindira bigiye gushika mu mwaka w'ibihumbi 2021. Inyuma y'impari zavutse umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza akimara kwitaba Imana, vyaragoye cane umukuru w'igihugu Ndayishimiye nk'uko nabikubwiye, nubwo wewe yamenyesheje ko atana kimwe umuhisi Petero Nkurunziza yagiye atamubariye, gusa bamwe bakavuga ko ngo vyabanje kumugora cane, yoba kukugena mu mabanga abazofatanya nawe mu kurongora igihugu, abashikiranganje, ndetse bigateza impari muri bamwe bashizwe mu bibanza. Bamwe mu bagiye bakunda kugarukako cane ni umushikiranganje wa mbere Ndayishimiye Bunyoni, ndetse n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati y'umutekano n'iterambere rusangi ariwe Ndirakobuca. Abihweza ibintu n'ibindi babona ko abo bategetsi bamwe bari baranashiriweho ibihano n'ubumwe bwa Buraya kuko kwagirizwa kugira uruhara mu mabi ndetse n'ubwicanyi bwakozwe ngaha mu gihugu c'u Burundi inyuma y'indyane ndetse n'ibibazo vyadutse inyuma y'umwaka w'ibihumbi 2015, aho hariko hiyamirizwa ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza. Bagiye bavugwa ko rero ngo leta yashizweho n'umuhisi canke se leta yashizweho inyuma y'umuhisi Petero Nkurunziza ari leta irongowe n'abasirikare, ndetse ngo ari leta izoba iy'agahotoro. Bamwe bakavuga ko kugena mu mabanga Generali Bunyoni ari ikintu gikomeye cane, ndetse gushiraho Ndirakobuca navyo ari ibintu bishobora gutuma igihugu gisubira kuja mu kaga. Ivyo bimwe bimwe muri uno mwaka twaratanguye kubibona, ndetse hakaba harindiriwe n'ibindi bidasanzwe tuzobona mu mwaka w'ibihumbi 2021. Ukugena mu mabanga Ndirakobuca no kugena mu mabanga Ndayishimiye Bunyoni vyatanguye no guteza ikibazo, kuko vyaboneka ko abategetsi b'ibihangange bahuriye muri leta bose bafise ubunararibonye ndetse bafise ivyo bazi ku gihugu, ndetse bamwe biyumvira ko bakomakomeye kuruta abandi. Vyatumye mu gihugu ibintu bisa nkaho vyunyutse, kuko habayemwo ikintu kirabana n'agasuzuguro gakomeye cane. Ntabwo Ndayishimiye Bunyoni yiyumvisha ukungene umuhisi Petero Nkurunziza yagenye Ndayishimiye ngo abe ari we arongora igihugu c'u Burundi canke se azomusubirira. Vyagiye bikunda kuvugwa ko Ndayishimiye Bunyoni yari yiteze ko umuhisi Petero Nkurunziza ari we azogena, ndetse bikavugwa ko inyuma yaho Ndayishimiye yashimye gushira Ndayishimiye Bunyoni mu kibanza gikomeye cyo kuba umushikiranganje wa mbere, ikibanza cyari kimaze n'igihe atamu shikiranganje arimwo. Ivyo rero bikaba vyaravuzwe ko ngo gushira Ndayishimiye Bunyoni muri ico kibanza kwari ukugira bamutuze, ndetse ntabandanye kugira vyinshi ashikiriza ndetse no kwiyegereza Ndayishimiye. Ariko ico kibanza ntago cyashimishije Ndayishimiye Bunyoni,
kuko vyarabonetse ko hari ingingo zimwe zimwe zagiye zirafatwa n'umukuru w'igihugu zikankwa ndetse zikafutwa na Lengeyome Bunyoni afatakanije na Gervas Ndirakobuca. Uno mwaka turiko turasozera n'umwaka waranzwe no kutavuga rumwe mu bategetsi ndetse bikaba bibandanya no mu mwaka w'ibihumbi 2021 aho turindiriye ko Ndayishimiye Varisito azohindura abagize leta yiwe ndetse bikavugwa yuko hari bamwe mu bashikiranganje bazokombogwa kuko kubona ko yuko ngo bamubangamiye mu gutwara. Biravugwa yuko kuba Ndayishimiye Varisito atumvikana na bamwe mu bashikiranganje ngo biriko biratuma atarangura ibikorwa vyiwe nk'uko yari yaravyemereye abanyagihugu. Ivyo bikaba vyaratanguye kuvugwa mu gihe Perezida Ndayishimiye asaba ko umutegetsi wese yinjiye mu mabanga ategerezwa kwerekana itunga ryiwe ndetse nk'uko biri mw'ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi, ariko iyo ngingo ikaba yaraciye yiyamirizwa kure na bamwe mu bashikiranganje. Si ivyo gusa kuko hari n'ibindi bitandukanye umukuru w'igihugu yagiye arizeza abanyagihugu, ariko kubwo kutavyumvikanaho n'umushikiranganje wa mbere Lengeyome Bunyoni ndetse na ba Gervas Ndirakobuca, ivyo ngivyo bikaba kamizwe n'ingoma ndetse bikaboneka yuko atawumenya aho biherera, bityo bikavuga yuko ngo Ndayishimiye yizeza ndetse agasezeranya abanyagihugu ivyo atazoshobora gukora, na cane cane ko bivugwa yuko ngo hari zimwe mu ngingo Ndayishimiye afata giturumbuka atabanje kujya inama n'abo bafatanije kurongora, ngo gutyo bigatuma izo ngingo ziyamirizwa ngo kuko Ndayishimiye biboneka yuko atagukorera hamwe ndetse no kuja inama ku ngingo ziba ziriko zirafatwa mu gihugu. Ikindi kiriko bivuga yuko gishobora kuzaba gikomeye cane muri uno mwaka tugira twinjiremwo, nukudahuza ndetse no kutagira ibiganiro hamwe n'abatwara Uburundi. Bikavugwa ko Ndayishimiye afata ingingo yiwe, umushikiranganje wa mbere nawe yagafata iyindi. Uko kudahuza rero ni ikibazo gikomeye cane ndetse bishobora kuzatuma nyene nk'uko twagiye tubibashikiriza mu makuru, dufise amakuru yuko Ndayishimiye yoba ariko arategura guhindura bamwe mu bagize leta yiwe harimwo n'abashikiranganje. Bikavugwa yuko kuba ari imbere bashobora kuzahindurirwa amabanga harimwo umushikiranganje wa mbere Lengeyome Bunyoni ndetse na Gervas Ndirakobuca. Ayo makuru rero akaba dushikira ko bizakogwa mu gihe kitarenze ukwezi kumwe dutanga uyu mwaka w'ibihumbi 2021. Mu yandi makuru turiko turaronka dushikira nuko uko biriko birunyuka gutyo mu bategetsi no mu gisirikare no mu ntwazangabo, ibintu bisa nkaho bitifashe neza, na cane cane kuva Ndayishimiye Varisito yafata ubutegetsi. Amakuru atubwira ko mu gisirikare batishimiye Ndayishimiye habe na gatoyi, ndetse bikavugwa yuko ngo hari bamwe mu basirikare batanguye kwiyomora kuri leta ndetse bakavuga yuko ngo bashigikiye umushikiranganje wa mbere. Bityo rero ngo hatanguye gucikamwo ibice bitandukanye mu basirikare, aho bamwe bashigikiye Lengeyome Bunyoni abandi bagashigikira Ndayishimiye. Ivyo bivugwa ko vyazatuma mu gihugu habamwo ibintu bidasanzwe ndetse bishobora gutuma habamwo gusubiranamwo no gucanamwo hagati y'abategetsi bamwe bafise ababashigikiye. Ano makuru kandi atwereka ko agacerere ka leta y'u Burundi ku bibazo bihanze igisirikare birimwo akamwana wa mama ndetse no gukoresha kutariha imishahara yabo ku gihe, kurungikwa mu bikorwa vyo kurondera imigwi igwanya leta batazi iyo migwi yariyo, batazi ukungene iyo migwi igwana, ndetse bikavugwa yuko ngo harimwo no kwitura ibibazo bamwe mu basirikare canke se mu batwara abasirikare, ivyo bibazo ntivyishugwe. Bikavugwa yuko rero ngo mu gisirikare naho hatanguye gucikamo imigwi itandukanye. Ivyo byose navyo bikaba bishobora gukurura akarambaraye mu gihugu cacu c'u Burundi. Umwaka w'ibihumbi 2020 tugira twinjiremwo n'umwaka ushobora kuzabamwo ibidasanzwe ngaha mu Burundi.
na cane ino nyifato ya leta ibandanije ivy'agateka kazina muntu vyo vyarunyutse, ndetse murazi biziga buri munsi biratogwa, ukudahana, ugufungwa abantu bagirizwa ubusa, murazi abanyepolitike bapfunze, murazi Fabiano Banshijyanino n'abandi batandukanye bavundiye mu munyororo, vyose bikaba biriko birakurikiranwa ndetse bikaba bishobora kuzateza ikibazo gikomeye cane. Ivyo rero bibandanije biraboneka yuko leta ya CNDD-FDD irongowe na Evariste Ndayishimiye yoba iri mu kaga muri uno mwaka tugiye gutangura, ibintu bikomeje uko ndetse hatabayeho kumvikana mu bihangange birongoye Burundi, igihugu cozisanga mu kaga gakomeye, ndetse bikavugwa yuko ngo bishobora no kugera aho bamwe mu bategetsi basubiranamwo. Ko gusubiranamwo bikaba bishobora gutuma leta izamwo akavuyo, ndetse bikavugwa yuko ngo hari bamwe mu banyepolitike barendiriye indyane zigiye kuvuka hagati y'ibihanganye birongoye Burundi, bakaboneraho akaryo ko kugaruka. Twarababwiye ivya Hussein Rajab nawe yuko ariko aritegurira kugaruka mu Burundi. Ayo makuru turaza kuyabashitsa ko ido nido turayafise neza, tosoye ko Hussein Rajab ivyiwe navyo vyatanguye gufata iyindi ntera. N'amakuru tuba twatohoje twifashishije umugwi w'abamenyesha amakuru bakorera ngaha mu Burundi, amasoko yacu ari muri leta, amasoko yacu abari mu bategetsi, ndetse vyose tukabitunganya tukabishira hamwe tukabibashikiriza ido nido. Mu kanya n'amakuru yandi ko biriko biravugwa kuri Hussein Rajab, ico usabwa no gufyonda subscribe kugira igihe tuzoronse amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi biraje bigushikira mu bambere. Komeze kugira ibihe vyiza.